Özür dilerim. Gönlüme bir ateş düştü. Yanar ha yanar yanar. Ümit gönlümün ekmeği. Kumar ha kumar. Ümit gönlümün ekmeği. Kumar ha kumar. Elleri ha yumuk yumuk. Ojeli tırnakları nerelere gizlesin şu avucun sırları. Nerelere gizlesin şu avucun sırları. Otomobilin tamire geldi dün bizim tamirhane. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağımda uzun etek, dalga dalga saçları. Ustam seslendi uzaktan, omzuma takımları. Ustam seslendi uzaktan, omzuma takımları. Bir romanda okumuştum buna benzer bir şeyi. Kirli parlak kağıt kaplı pahalı bir kitapta. Kirli parlak kağıt kaplı pahalı bir kitaptı. Ne olmuş, nasıl olmuşsa aşık olmuştu genç kız. Yine böyle bir durumda tamirci çırağına. Yine böyle bir durumda tamirci çırağına. Ustama dedim ki bugün giymeyeyim tulumları. Arkası buz aynamda taradım saçlarımı. Gelecekti bugün geri arabayı almaya. O romandaki hayal belki gerçek yapmaya. O romandaki hayali belki gerçek yapmaya. Durdu zaman, durdu dünya. Girdi içeri kapıdan, öylece baka kaldı. Gözümü ayırmadan, öylece baka kaldım. Gözümü ayırmadan. Arabanın kapısını açtım. Açtım girsin içeri. Kalktı hilal kaşları. Sordu kim bu serseri. Kalktı hilal kaşları. Sordu kim bu serseri. Çekti gitti arabayla, egzozuna boğuldu. Gözümde tomurcuk yaşlar ağır ağır doğruldu. Ustam geldi sırtıma vurdu, unut dedi romanları. İşçisin sen işçi
kal